Nyob zoo txog ib tsoom Hmoob sawv daws, yog tias ib tsoom kwv tij sawv daws. Xws li ntawm no kuv Voos xeem Hmoob Lauj na. Zoo siab no kuv los qhia peb sau program na. Twb yog tias laj laj nyob kawg nkaus li thiab. Tsis tas ntawd thiab los ho pees huaj rau ib qho tias nyob rau hauv lab npam internet na. Es peb cov Hmoob sau program no kuv kuj tseem tsis tau pom muaj coob thiab yom, kuj muaj thiab tab sis mas muaj tsis tau coob. Xws li no kuv los qhia peb sau na, txawm tias qhia tsis tau zoo thiab los thov zam txim ntau thiab. Peb sib coj mus kawm seb zoo li cas. Yog tias nej laib ces nej qhia kuv, kuv laib kuv qhia rau nej. Hauv peb YouTube los yog tias peb cov ntawv Hmoob thiab peb cov lus Hmoob na, es thiaj li yuav muaj ntau rau yav tom ntej na. Thiab kom peb cov Hmoob ho paub txog tias tam sim no nyuam IT no lawv ho mus phav thab nas txog li cas thiab. Vim tias thaum ub yus tseem kawm ntawv nyob rau xa mas los yog tias kawm ntawv nyob rau pem toj siab na, es tsis tau tuaj kawm paub txog lab npam IT no ces nyuaj kawg nkaus li. Ces tam sim no yus tuaj txog no ces nyuaj heev li na. Xyoo no kuv kuj tseem kawm ntawv tsis tau tiav thiab, ces pom tau tias nyuaj kawg nkaus li. Xav qhia rau cov kwv yau tseem yau nyob rau yav toj siab los yog tias nyob rau teb chaws twg los kav liam, es kom nej ho paub txog tias sau program no nws pib li cas thiab. Li ntawd kuv kuj tsis txawj thiab na, kuv txawj me ais xwb los kuv txawj me kuv qhia me rau peb sawv daws tau kawm. Txawm tias tsis tau zoo thiab los vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus nej tsis xav li cas rau kuv tus Voos xeem Hmoob Lauj no thiab. Yog tias leej twg ho xum cai nyiam kawm txog lab npam phav thab nas computer, phav thab nas lab npam program no software los yog tias xav kawm paub txog lab npam dab IT na yom, no ho yam twg kuv txawj kuv ho qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau kawm thiab. Tam sim no kuv nyob rau hauv Vias Cas na, nyob rau ntawm mab has vij lais heej xaj ntawm no, yog tias nyob rau ntawm Moo Xos no na, yog tias leej twg tau tuaj thiab los ho tuaj saib kuv ntawm no thiab. Ok, peb sib coj mus kawm kiag rau no seb zoo li cas. Kuv siv lub program Mbin no coj los phav thab nas cov form na los yog tias khiam khoom rau peb sawv daws tau saib tau kawm pais. Ho siv lub SQL Server no yog lub npas thwm qhob mus los yog tias yus tso cov qhob mus rau na. Ho siv lub ib tug dab tsi IDE na yom, JDK. Kuv sau no mas sau phas xas Java na, ces yuav tsum siv tus JDK los. JDK yog tias nyob rau website mas nej yuav tsum siv jQuery tej ntawd los tso rau na. Tiam sis mas nyob kuv siv nyob rau lab npam sau program xwb ces peb siv tus JDK no xwb. Vim tias peb sau nyob rau phas xas Java xwb, ho yog tias nej mus sau rau phas xas C sharp los yog tias phas xas dab tsi, lawv hu tias VB no na yom, VB, Visual Basic ntawd na, lawv yeej tau ib yam nkaus thiab. Tiam sis cov ntawd lwm hnub peb mam, kuv rov qab mus kawm ntxiv thiab kuv kawm tau cas kuv mam rov qab coj qhia peb dua na. Ho tam sim no ces kuv qhia program Mbin no rau peb xwb, los yog tias qhia phas xas Java rau peb xwb. Yog tias leej twg tau kawm xaiv xab phob hais txog ntawm Java no na yom, kuv mam qhia kom ib nyuag cov ceeb zog rau peb sawv daws tau saib thiab. Java no, ok, Java no ces yog tias nej kawm nyob rau technology na, los yog tias nej kawm nyob rau lab npam information technology na yom, ces lawv yeej muaj qhia rau nej na, hais txog tej lab phas xas na, nws tsis yog cov phas xas, phas xas Laus, phas xas Askiv, phas xas Vietnam, phas xas United States ntau ntau na, nws tsis yog cov phas xas zoo ntawd, nws yog ib yam lus los yog tias ib yam phas xas computer paub lus na, nws tsis yog tias tib neeg paub lus na cov phas xas na. Ces lawv thiaj hu tias phas xas Java, phas xas HTML, phas xas CSS, phas xas C sharp na, lawv hu na. Lawv tias VB, lawv hu li no na yom, cov phas xas no ces lawv yog nws ib hom phas xas na, lawv tias JavaScript no ntau yam phas xas nyob rau hauv. Ces yog cov phas xas computer nws paub lus, nws tsis yog computer ua hauj lwm na, nws tsis yog cov phas xas tib neeg coj los siv hais lus kom peb xwb xam qhob mus los xwb xam sib nkag siab tiag tiag nraum no na. Ces thov kom sawv daws qhaub cai ntawd. Ces peb pais saib txog hauv tias cas. Ok, pawj program tawm los. Ces nej yuav saib tias seb nej ua li cas na tsoom saib sawv daws na. Kuv muab cov program no tua tawm kom tag tso thiaj tsis qeeb. Ces hais txog qhab toos kas download program, cov program nej los phas thab nas program no ces nej mam mus download hauv internet no na. Nej pais teg rau cov browser thiab tias khub ham qhob mus tau xwb. Ces ua ntej sab plaws nej laib program mas nej yuav tsum muab mus download los na, tsis cas pes nej muab nyiaj coj mus yuav tom tej kim kim pem tej hab tej 20 tawm phav coj los yuav ib pluag mov noj qab tshaj na. Ok, qhov no kuv muab tso tseg, qhov no kuv qhia peb download program na. Download program ces nej pawj tau browser no los mus ces nej cia sau tias niam npis rau xwb na. Cia tawm los mus na. Ok, lam caj thaum nej sau tau niam npis no yom, lub no lub program nej phav thab nas program, phav thab nas software toj pais ntxiv thiab os, qhov maim lub no. Qhov pais nej pom tau tias tus lub program nej sau no lawv tus website .org na, .org qhov no na. Ces nej pom tau tias tam sim no na, pab cub npam tam sim no na, program niam npis no lawv phav thab nas txog version 8.2 na yom, 8.2 na no na. Ok, ces nej xav download los mus ces click rau qhov no, click rau qhov download kab daj no na, click rau download no ces nws download rau nej lawm. Ces cov lub no na, lub no ces hais txog no cov lub no. Ho nej mus download tus JDK tus pes phas xas na, yam tias nej ib yam nyob teb chaws Nplog, phas xas Nplog pes rau phas xas Nyab Laj ces nej yuav tsum muaj ib tug pes phas xas yom, lawv tias yus twb yeej tias tus nkaib, lawv hu tias nkaib na, JDK na, JDK na, nej ntaus kiag tias JDK rau hauv Google xwb ces nws tshwm los mus. Lam caj thaum nej laib JDK lawm ces nej mus saib rau qhov tias Java SE na, download Oracle Technology Network, Oracle qhov no nej click qhov no pais lawm. Click pais lawm. Ces nej pom tau tias nws los li no ces nej download thaj niam npis no tau yam nkaus, download niam npis no tau yam nkaus tiam sis mas nej download qhov tod los yooj yim tshaj. Nej download tus JDK ces click qhov pais lawm. Click qhov pais lawm na. Lam caj thaum nej click qhov pais lawm nej pom tau tias nej lub Windows no yom, 84, tsis yog, 64 yog 32 ces kuv lub no ces yog 64, nej xav paub tias 64 thiab 32 nej saib qhov twg nej mus saib qhov no. Ok, nej saib txog kiag ntawm qhov tias This PC na ces click qhov no, ces mus rau Property qhov no, ces nej pom tau tias 84 qhov no na. Qhov no ces version los yog tias lab npaum system ntawm nej lub computer os. Ces qhov pais lawm, nej tiv rau qhov tias accept qhov no na, hais tias nyob ham na yom, txhais tau tias nyob ham license qhov no, agreement qhov no, ces tiv rau, ces download pais lawm. Ces yog tias nej muaj program download ces nws show qhov no rau nej download, tab sis kuv tsis muaj ces nws download auto qhov no rau yus xwb. Ok, no ces kuv twb muaj ces kuv tsis download na. Ces hnub no peb mus download lub, hnub no ces nej download tau los ces nej coj tiv taab ces yooj yim xwb. Ces peb mus download lub SQL Server 2014 na. Ok, SQL Server ces nej cia mus sau no tias, ntaus kiag Google tawm plaws los mus. Ces nej ntaus hais tias Get Into PC na, Get Into PC na, SQL, ua yus sau tsis laib li thiab, SQL Server 2014 no xwb xav. Ces nej pom tau tias SQL Server qhov no na yom. Ces nej mus click qhov pais lawm kab thib ib no kiag xwb, vim tias Get Into PC na. Ok, ces nej pom tau tias SQL Server download, free download na, kab loj qhov no. Ces nej swb maub sab tim ntug tim no, nej swb maub sab tim ntug tim no los mus. Ces teb nqis kiag los ntawm no los mus, nej pom kiag tau tias, nej pom tau tias software full name lub no na. Ho 32 bit thiab 64 bit muaj tag nrho nyob no. Ces qhab na yog 2 gig xwb nej xav maj download tau. Microsoft lab npaum IG developer qhov no na, Microsoft qhov no na. Ces nej mus rau qhov tias click download ntawm no ces teb laib kiag rau nej xwb. Qhov pais lawm, qhov pais li. Ces nej pom tau tias nws los qhov no. Ces lwaj maub, lwaj maub sab tim no mus, sab khij tus tim no, khij rau cov tseem tsis tau paub kov computer na. Tim no teb rub kiag nqis ntawm no. Ces nej pom tau tias nej computer na yom, nyob ntawm nej version los yog system ntawm nej seb 32 los 64, kuv lub 64 na. Ces mus qhov This PC na, mus qhov tias This PC na, puas tas nyob ntawm nab cov computer na. Ces nej click download pais ces laib los xwb. Lam ncaj thaum nej laib los ces nej tiv taab coj los tiv taab ces laib no tiv taab ces tsuas yog tias muas khim khuam rau ces laj ces net net pais xwb na. Ces laib nyob qhov no xwb. Ces hnub no peb mus sau program kiag na, peb mus sau program. Nab tas program ces nej pom tau tias lub no file qhov no. Sau kiag kom laib cov zaub no na, sau kiag kom thooj thooj no neb tau yam nkaus na sau program na. Ces nej click rau qhov no na, mus pawj qhov tshiab los mus. Pawj qhov tshiab los mus. Ces nej pom tau tias Java, siv phas xas Java sau tsis yog phas xas C sharp VB thiab, phas xas Java ces Java application qhov no na. Ces click qhov pais lawm, net pais lawm. Nej pom tau tias qhov no na, project name na, koj lub npe na, koj lub npe program hu li cas qhov mais qhov no na. Ces kuv sau tias Java GUI na, GUI 2020 ha, kuv sau lub npe program no xwb. Ces qhov no create main class qhov no ces seb nej puas ua class rau hauv, tsis ua tsis ua cas. Tib tawm, ok, finish pais lawm. Ces tam sim no nej pom tau tias Java GUI 2020 tshwm qhov no na. Ces tam sim no nej mus rau qhov tias peb paub mais peb xiam toj tham qhob mus na, xiam toj lub no ham lub no kom nws sib qhaub kas na, nej thiaj mus sau tau qhob mus no. Lam ncaj thaum tias nej sau tau program mas, program mas nej sau cov program insert qhob mus, keb qhais qhob mus na, los yog tias delete qhob mus na, li ntawd na cov program no na. Xws mus tias lub qhab muaj npaum no npaum no na yom, ces koj sau npe mus ces kom lub SQL Server no kev kam qhob mus lub no lub poob qhob mus na. Ok, peb pais xiam toj lawm. Mus ntawm qhov no, mus rau qhov ntawm no, mus rau tus mem npuaj na. Khi kiag qhaub pais rau tus mem npuaj no, ces mus rau qhov tias source package qhov no na. Click source package qhov no. Khi khuam rau source package tam duab new qhov no ces pais rau Java package ntawm no. Ces nej pom tau tias package name qhov no ces nej sau nej class rau na, nej sau lub npe rau na, lub npe folder yam nkaus class. Enter rau. Ces nej pom tau tias tau lub folder xom folder na, folder xom folder os, lub saum no xom lub no. Ces tam sim no nej rov qab xom lub no teg ntxiv rau hauv ua class tawm los mus. Khi khuam rau pais rau Java class, pais thib Java class na. Ua kom ze nej thiaj pom khav thiab na tsoom saib sawv daws na. Tub tsis laib ze. Mus rau qhov Java class na, mus rau tias Java class. Ces nej sau tias class, nej sau tias JDBC na. JDBC ces maim qhov vaj tias kom nej tsis txhob hnov qab nej tus library na. JDBC connection na. Enter pais lawm. Ok, lam ncaj nej laib los no ces hais txog phas xas Java na. Ces qha comment ces nws yog tus maim ka daus na, tiam sis mas nyob rau lwm phas xas HTML los yog tias phas xas website, phas xas lwm yam kav liam, tsis paub tias saib nws cas, tab sis lawv nug nej tias nej kawm nyob rau visa phas xas Java na, ces lawv yeej qhia tias qha comment khoom phas xas Java maim duab a xom dab tsi na yom, ces nej cwj tus no kiag xwb ces maim ka daus ces rau tus no rau ces pib thaib ntawm no ces qhov no yog qha comment ntawm phas xas Java na. Qhov no nej tseem xav sau ntawm Hmoob cas yeej tsis ua cas, qhov no nej tseem xav sau tias nyob zoo os los yeej tsis ua cas li. No nws program ua hauj lwm na, tsis kiaj qhov no. Ces muab lwm pov tseg qhov no, qha comment ces lwm pov tseg tsis kiaj li. Ces tam sim no peb mus sau program kiag tias nej mus pab kaj tias static na, static connection na, con na, ok, CO tau. Ces nej pom tau tias alert los mus na, ces nej yuav tsum mus import rau nws na, import rau nws li, khij rau qhov no. Ces nej pom tau tias add export for Java SQL Server connection na, click qhov pais li. Nej pom tau tias nws laj tawm los mus no. Ces thib no nej pais sau qhov tias, nej mus sau tias public na, public static na, public static connection na, static connection, get connection na, pib thaib pais li. Ces nej pom tau tias nws alert los mus tab sis nej tsis txhob khe na, alert los mus nej tsis kiaj nws li. Tsis kiaj li, hais txog qhov alert no nej tsum tsis kiaj nws li. Pais li, sau pais li. Nej mus sau tias try na, vim tias nej xiam toj tham qhob mus mas try catch qhov no mas yog tias nej kawm nyob rau maj has lais xyoo ob na, xyoo ob tsis paub tias lawv kawm nyob rau qhab nab vib thab xaj tham mab xaj seb lawv puas kawm, los yog tias phav thab nas program support tej zaum lawv tsum qhia txog ntawm try catch no rau nej. Tiam sis mas hais yog tias nej kawm txog lab npau me yam kuv kawm engineer, engineer computer na yom, vib xab pab kam computer ces lawv yeej qhia qhov no rau yus na, qhia tias try catch qhov no yog dab tsi na yom. Try catch yog dab tsi na, try no, tsis try muaj dais na yom, los tias lub sij hawm twg na lawv yeej qhia tas du lug rau nej. Ces control space rau pais li. Ces exception qhov no ces lawv yeej qhia tas rau nej na, exception, kas kas alert exception na. Nyob rau visa phas xas Java nej nej kawm na lawv hu tias Java Programming 2 na, ob na, Java Programming 2 na, lawv qhia rau nej. Lawv yeej qhia tag rau nej li cov no na. Xib hwb yeej qhia rau nej na. Cov xib hwb os nyob rau ntawm Nplog teb no los yog tias nyob rau cov doctor es lawv kawm tas ปริญญาเอก los lawv yeej qhia rau yus. Qhov no lawv yeej qhia tas, peb yeej laib kawm tas los mus lawm ces nej mus sau tias tus no na. Hais txog ntawm tus no los yeej ib yam nkaus na. Kas cas kas kas lawj no ces lawv yeej qhia tag nej tsoom saib sawv daws na, lawv yeej qhia tag rau nej li. Tsis hais nim no kawm ntawv rau nyob qhov twg, yog tias nej kawm nyob rau support visa phas xas Java ces kuv xav tias lawv yeej qhia tus kham xaj no rau nej na. Qhia tus kham xaj try catch print no rau nej na. Nej rov qab mus xav xam dua ib zaug ntxiv yeej tau ib yam nkaus, yog tias cov tseem tsis tau paub, yog tias cov paub los ho thov zam txim ntau thiab. Yog tias nej kawm ntawv nyob rau lab npab ปริญญาตรี ces lawv qhia nyob rau xyoo ob na, no na. Xyoo ib mas nej tsis tau laib kawm, qhia nyob rau xyoo ob na. Ho lawv qhia nyob rau sau program thiab theb no ces nyob rau xyoo plaub. Tiam sis mas kuv tseem kawm xyoo peb xwb ces kuv sau ua ntej xwb na. Ho thiab kham xaj xws li string na, string na, string no ces lawv yeej qhia tas rau nej na, qhia tas nyob thaum xyoo ib tuaj mus lawv yeej qhia li lawm. Nej pib tuaj kawm ces lawv yeej qhia tias string yog dab tsi, int yog dab tsi, double yog dab tsi, qhia tag rau nej li na, URL tej no. Ok, nej sau string rau yom, string yog tus nab xwm na. String ces URL cam name cam cub rau password na. Kuv mam tib npais ib zaug ntxiv rau nej os, driver. No, ok, thaum nej laib no na yom, lub sij hawm thaum nej laib tau tias string na, string qhov no na yom, nej pab kaj tau no los mus lawm ces nej muab cov no coj mus nam xaib na, qhua mais na, muab cov no coj mus siv toj pais na, nej pab kaj tawm los mus ces nej tsum muab cov no coj mus siv pais os. Ok, nej siv URL ntej na, URL mais thauj na, ces ok. Ces tam sim no nej mus sau tias URL no mais qhua vaj tias xab xam nab los yog tias qhov chaw nyob ntawm lub server na, seb nyob rau qhov twg na, los yog tias koj lub SQL server nyob rau qhov twg na yom. Koj SQL server nyob rau computer, nyob rau yus lub computer ces nej sau tias JDBC ob cam rau, sau tias SQL server, ces ob cam rau, ces select ces tam lub npe na, kuv lub npe Voos Loj na, ces kuv computer lub npe hu Voos Loj thiab kuv los hu Voos Loj thiab, tsis mais qhua vaj tias nej sau kom thooj thooj li kuv no na, tsis laib na. Ces cam cub rau, ces nej tam lub tias database name na, thauj dab tsi, database name, thauj lub npe database na. Ces tam sim no peb maj mam sau ib qhab tos ntau pais lawm, peb mus sau tias database name lub npe yog dab tsi na yom. Xws li peb sib coj mus saib txog ntawm tias database ces peb mus xaab database na, nej mus tau tom SQL server tom no los mus. Ok, peb sau ib qho mus ntxiv thiab kom nej ho pom tau tias nws zoo li cas na, nej mus sau tias name thauj, kuv muab cam cub tso rau qhov no na, password thauj, cam cub rau qhov no na. Ok, ces peb mus saib txog qhov no tias name thiab password thiab lub npe no seb peb yuav deem li cas los yog tias peb yuav rau li cas tso rau na. Ces peb sib coj mus saib tau na qhov no na. Thib no ces nej pais ntawm qhov no, nej pais pawj lub program SQL Server no tawm los mus na. Ok, SQL Server tawm los mus. Lam caj thaum nej laib SQL Server tawm los mus ces nej pom tau tias server name na. Ok, qhov no qhov tseem ceeb. Yog tias nej sau program nej xiam toj siv tham qhob mus ces nej sau program mus ces tsis muaj qhua mais dab tsi na, tsis muaj qhua mais dab tsi li os. Yog tias nej sau nej xiam toj tham qhob mus ne nej pais sau muaj kas alert tuaj mas qhov ntawd nws tseem muaj qhua mais zog na. Ces Voos Loj, ok, server name na, ces login, ces lub npe yog xa qhov no na. Password ces seb koj tus password li cas. Lam caj thaum koj tiv taab tau no ces lawv yeej qhia koj sau password rau, yog koj nco qab ntsoov koj tus password tso rau qhov no. Ho koj xav kom thuam thiab koj qhib nws connect pais xwb ces nws tias remember password qhov no, nim no tiv rau qhov no ces nws cwj tus password twb yuav rau hauv na. Ces thib no peb pais sau tias 123 na, nco ntsoov na, login, xa, password 123, peb mus sau rau, sau rau qhov no, name lub pas tas sau kom ncaj rau qhov no na. Sau tias name ces xa no, password qhov no 123 qhov no, Ces sau kiag rau raug ib yam nkaus thiaj li laib os. Ok, ces tam sim no tau no ces nej connect rau. Ces yog nws tsis muaj pab ham ces laib li na, qhaub pais li, qhaub pais ham database li. Lam caj thaum nej laib li no na yom, thaum nej laib tau tias database tawm los mus li no ces nej khij khuam rau lub database na. Khij khuam rau lub database qhov no. Ces pais thib new database. Ok, new database qhov no ces txhais tau tias nej mus nrhiav los yog tias nej mus xaab ib lub dab tsi tham qhov mus tshiab na los hais na. Tsis paub tias lus lwm yam lus Hmoob hu cas database, lus Nplog lawv hu tias tham qhov mus, los yog tias lus Hmoob lawv hu tias qhov chaw rau na, qhov chaw rau khoom na los hais na. Qhov chaw rau khoom xws li tej lub txhab tej os, rau nplej tej os, los yog tias txhab pob kws tej os no na, los xwb na, lub txhab no na. Lawv thiaj hu tias database, base no twb yog lub tham ne yom, lub thawv na. Ok, ces data ces yog qhov mus ne, ok, ces database no ces yog lub thawv rau qhov mus na, qhov mais na. Qhov no yog qhov kuv txhais lus Hmoob ib sim mas xyov puas raws thwj thiab na. Nej mus sau rau tias DB, DB ces database qhov no, DB Java GUI 2020, 2020 na. Ces nej mus rau qhov tias ok. Tim qhov ok rau ces nej pom tau tias laib rau qhov no ces nej mus khij rau qhov no na, khij rau database qhov no, khij khuam rau qhov no. Ces mus rau kab kawg nkaus tias refresh qhov no na, ok, refresh. Ces nej pom tau tias nej khij rau tus me npuaj qhov no na, nej khij rau tus me npuaj qhov no na, tsoom saib sawv daws na. Khij rau tus me npuaj no ces nej pom tau tias Java, DB Java 2020 na yom, ok, nej pom tau tias qhov no. Lub sij hawm thaum nej tau li no lawm ces nej rename na, khij khuam ntawm lub Java GUI 2020 no ces mus rau qhov tias rename. Ces nej copy tus no na, coj los sau rau tod nej thiaj tsis coj los vaas rau qhov no na, coj los vaas rau ntawm database name qhov no, nej thiaj tsis yuam kev na. Ok, nej vaas tso no rau ces laib lawm. Ces thib no peb mus sau rau qhov tias, tam sim no na, tam sim no peb sau rau tus URL tas los mus, name tas los mus, password tas los mus, tshuav tus driver qhov no na. Ok, peb sib coj mus saib tus driver seb sau li cas. Driver thauj pais dab tsi? com.microsoft, microsoft.SQL Server na, dot lawv hu tias JDBC.SQL Server driver. Ok, nej pom tau tias nws los lawm. Lub sij hawm no nej pom tau tias nws los na. Ces tam sim no peb mus sau tias, peb mus sau rau tias class na, class tam dua tsi for name rau ces driver qhov no nws auto tuaj mus rau peb. Ces nej mus sau qhov tias CO, CO nej pab kaj CO saum no, CO nej sau nug rau na, thauj nug rau, kom nws tuaj tsis muaj kas error tom qab tuaj rau yus. Ok, thauj nug rau li tsis muaj npa has na qhov no na. Thauj nug rau, ces nej sau CO thauj dab tsi? Thauj driver manager na. Ces dot get connection ces, ok, get connection na. Ces URL cab cub dab tsi, name cab cub dab tsi, password. Ces tiav no xwb. Ok, qhov no error nej sau tsis tau tiav, sau tsis tau tag xwb. Ok, laib cov tas no lawm. Ces nej pom tau tias nws tseem error tas zog yom, error tas zog nyob rau qhov no na, tsoom saib sawv daws na, error tas zog nyob rau qhov no. Tiam sis mas tsis ua cas, tsis muaj teeb meem qhov no, nej mus sau return qhaj rov qab mus, return no na, return tus CO no rov qab mus rau saud, kom nws ua lwm txog qhov no nws nce rov qab saud na. Ok, ces nej mus sau return rau CO cab cub rau. Ces tam sim no ces hais kas error na, tsoom saib sawv daws nej pom tau tias kas error nws hais tas mus lawm. Hais tas kas error pais lawm ces thib no peb mus sau rau qhov tias, peb mus enter rau qhov no na, nej sau publish, nej mus sau publish no, publish development qhov no. string args no na yom. Ces nej sau rau tias connection rau, connection na, c xwb. Thauj ua tsi JDBC connection dot get connection na. Ces cab cub rau enter. Ces nej pom tau tias laib los li no lawm. Nej pom tau tias laib los li no ces thib no nej mus sau tias if na, if rau c thauj kam ua tsi null rau, c thauj kam null rau. Ces thib no nej mus sau tias JOptionPane dot show message dialog na. Ces null, nej sau null rau na. Ces qhov no nej mus ntaus ob tug no rau, ob tug maim voos no rau. Ces nej mus sau ib kab ntawv rau na, nej mus sau ntawv phas xas Askiv rau, connection, phas xas Hmoob ib tawm yam nkaus thiab, connected na, xiaj toj lawm. Ces thib no peb mus sau else rau na, else no ces yog tias qhov phim os. Ces thib no peb mus sau JOptionPane rau qhov no kuv mam li pais rau ib lwm rau nej tom qab ntxiv os. Show message dialog null. Ces nej mus sau qhov no tias connect failed, connect failed xwb os, connect failed, failed sau cas thiab los, connect failed rau xwb. Ces nej pom tau tias laib tas lawm, hais txog kam xiaj toj tham qoob mus ces tiav no xwb. Sau phas xas Java na, nco qab ntsoov na, nej thiaj sau tau tias phas xas Java sau li no. Nej mus kawm ces kawm tom luag tej ces npaum no xwb ces kuv ntseeg tau tias 50 txhiab thiab qhia nej, kuv ntseeg tau ntawd 50 txhiab nyiaj kim mas thiaj qhia rau nej yog nej mus kawm. Thaum ub kuv los kuv yeej poob nyiaj los kuv thiaj txawj qhov no, yog kuv tsis poob nyiaj kuv tsis txawj thiab. Kuv yeej poob nyiaj mus zaum qhov no lawv qhia qhov no rau yus mas lab dab 30 nas this xwb, luag muab li 4 xuab moos coj los qhia yus tib txoj tib qho no xwb na. Ces yog tias nej cov tseem kawm xav kom yus tsis poob nyiaj ces rau siab thiaj tsis poob nyiaj na tej no na. Qhov no xwb ces kuv ntseeg tau tias yog tias nyiaj kim na, tsis yog 50 txhiab nyiaj kim no luag tsis qhia nej na. Nyiaj dollar yog raug pab mam li cas, pab mam li 7 dollar hab peb xib, pab mam li 8 dollar hais 7 dollar na. Pab mam 8 hais 7 hais 8 dollar na lawv thiaj qhia nej na. Ok, pab mam no lawv thiaj qhia rau nej. Nej tsis ua no ces lawv tsis qhia rau nej lawm, kuv ntseeg tau tias lawv tsis qhia rau nej lawm. Tiam sis tsis ua cas, peb Hmoob yuav tsum sib hlub thiab, tsis txhob nplaum thiab, keej los ho qhia rau cov tsis tau txawj thiab, ho cov paub tsawv tsawv yam kuv no los ho qhia rau thiab, tsis txhob muab zais cia thiab na, thiaj li tsis hnov qab thiab na. Cov phas xas no mas tsis zoo li nej cov phas xas, peb cov lus Hmoob los yog peb lus Hmoob, lus Nplog, lus Askiv, lus Nyab Laj, lus dab tsi kav liam, lus Suav dab tsi kav liam, peb hais tas li os. Cov phas xas na, yog tias nej tsis kov twg ces hnov qab thaum ntawd xwb os. Vim tias yeej tsis muaj tus nrog yus hais lus ne, yus tsuas sau tas li no xwb ne yom. Ces peb mus khij khuam laj fais rau. Ok, tshuav ib qho ntxiv peb tsis tau mus add library rau na, peb mus add library. Library ces kuv qhia nej mas, kuv mam qhia nej mus download nyob rau daim video toj pais na. Hais tias qhia download library, download li cas na. Ok, ces peb pais qhaub pais add library kiag xwb. Add library, vib thib add library rau txhua txhua tus library na, nej nco qab ntsoov. Tej library lawv qhia nej download library xwb mas lawv yuav txog 10 txhiab nyiaj kim tej mas lawv thiaj qhia nej download ib tug library na. Chim neeg tas tas li kuv na. Ok, library na, nej khij rau qhov library qhov no. Ces khij khuam rau qhov no na, ces mus rau tias app cas na, app cas all folder qhov no. Ces nej mus lwaj tus tias tus no tso rau. Ok, nej mus rau tias SQL JDBC na. Ok, ces nej pom tau tias liam loib los mus li no lawm, ces khij khuam laj fais rau xwb. Ces kuv ntseeg tau tias nws tsum connect rau nej lawm. Ok, connect thim Xiam toj nej no na, xiam toj nej no na. Yog tias thaum nej sau tau, nej sau program na, nej paub tias nws thib pais thib mas cas ces nej sau ces nws tsis tshua alert rau nej na. Tsis tshua alert rau nej. Ho yog tias nyuam tus yaj xws li thaum ub kuv qhov mus kawm na, kuv thib pais me ntsis rau nej paub tias yus mus pib kawm sau program no nyuaj li cas yom. Yus mus sau ces sau cov no ces sau alert liab ploog na. Alert tom cov lej tom no na. Liab ploog lauj, nej tsis ntseeg, yog tias cov nyuam qhuav pib sau ces kuv ntseeg tau tias liab ploog tej no na. Ces nej tsis paub keb qhais qhov twg thiab. Ces tsis txhob ua siab deb thiab na. Alert li cas los yog tias kuv txawj kuv qhia nej, yog kuv tsis txawj los peb mam nug rau cov lub aib tej na, es lawv ho qhia rau peb cov kwv yau tej thiab. Ho yog tias leej twg tseem tsis tau laib, cov kwv yau sawv daws tseem tsis tau laib thiab los kuv mam li qhia qhia rau peb ho sib coj kawm mus kom peb cov Hmoob no phav thab nas mus kom deb me ntsis thiab na, hais txog lab npum technology na. Ok, ces tau no ces peb mus xaab lub form na, peb mus xaab form na. Peb mus xaab ib lub form los mus tias form nab tas program na, source package qhov no. Khi khuam qhov no rov qab mus rau Java package qhov no na. Nej mus sau tias form kiag rau daim form loj na. Ok, nej mus sau form no rau, finish rau na. Ces nej pom tau tias laib los li no ces nej click rau qhov no na. Nej click rau qhov no, click khuam rau tus no, ces mus rau new qhov no, ces mus rau Java, mus rau J internal, JFrame form, JFrame form na. Mus rau qhov JFrame form no. Lam caj thaum nej mus rau qhov JFrame form no lawm ces nej mus rau qhov tias, pais lawm, JFrame form pais lawm. Ces nej mus sau qhov no na, nej mus sau qhov tias daim nab lab no yom, kuv mus sau tias main no, main form no na. Main form no rau xwb. Ces nej click qhov tias nej mus sau no rau, nej sau no yog form main na los yog tias form main na, daim nab loj loj ib yam daim li yus tus yaj xws li daim lub program npin na muaj cov faib no na. Daim no ces lawv hu tias form main, form main. Ho yog tias nyob rau website lawv hu tias nab lab, nab lab los yog tias daim loj tshaj plaws ntawm lub program na. Finish qhov pais lawm. Finish qhov pais lawm na, ok. Ces tam sim no nej pom tau tias laib lawm, laib no lawm xwb. Laib no ces thib no yog peb pais rub ces desktop no nkag rau na. Ces nej mus laj fais rau yom, laj fais saib nws tshwm cas los mus khi khuam mus rau qhov source qhov no. Mus rau qhov source qhov no ces yog mus tshwm cov code nej sau rau, ho mus rau design ces tshwm rau qhov nej ob npem lub program na. Khi khuam rau laj fais qhov no rau. Nej pom tau tias lub program nws laib zoo li no xwb, raws phem phem tsis tau zoo nkauj dab tsi li. Ces hnub no peb pais rub ces panel coj tso rau, ces desktop coj tso rau na, ces desktop nyob twg lawm? Ces desktop, rub ces desktop coj tso rau. Ok, desktop panel coj tso rau. Rub coj tso vas kiag kom kawg nkaus kom txoj xeeb focus zoo na. Nej pom tau tias focus zoo no, focus zoo na, focus zoo cov nyuam kab daj na. Focus zoo rau na. Thiab nws muaj ib tug lej focus zoo rau yus na yom, ces seb qhab naj npaum cas na. Ces khi khuam laj fais pais li. Nej pom tau tias nws zoo no xwb, tsis tau zoo nkauj tsi li, tsis tau muaj dab tsi, tsuas pom xiav no xwb na. Ces thib no peb pais rub cov menu coj tso rau kom nej pom tau tias show menu yom, cov saum no na. Ok, nej pom tau tias show menu ua kiag kom no yom, nej mus sau kuv tsuas ua txij lub file thiab edit no rau xwb. Ces qhov file edit no ces program ces lawv phav thab nas los ces yeej muaj ua tooj nyob rau hauv na, nej cia rub rau, mus rau cov muaj tias swing menu na. Ces nej mus rub tias menu bar qhov no rau, menu bar qhov no rau, rub menu bar coj tso li. Rub kiag ces coj tso kiag no, nej muab nej lub mouse tso plhuav vas kiag rau ces nws yeej auto tawm plaws pem no lawm na, tsoom saib sawv daws. Ok, auto tawm plaws nyob rau qhov no lawm. Lam caj thaum nej tau no, ces nej khi khuam rau qhov no, nej mus piaj tus no kom tus file no nws tsis txhob me aiv na, ua kom loj zog na yom, ua kom loj zog no na. Ok, khi khuam rau, pais rau property ntawm no, ces mus rau qhov tias font, font na, mus rau qhov font na. Nej mus rau qhov tias lawv sau qhov no na, sau cov ntawv no tias font na, ok. Font, ok, font qhov no na, tua nas xwm na, qhab naj yog 15 xwb ne yom. Ces peb mus pauv ua lab dam li 18 los tau, 18 los tau, kom nws ib nyuag loj zog. Pauv 18 ib yam nkaus, muab ib yam nkaus li qub, 18 rau. Ok, ces nej pom tau tias los li no na. Ces thib no nej pais laj fais na yom, nej save rau, pais laj fais rau. Vib thi save ces nej mus qhov no tau yam nkaus na, vib thi save na, nej mus rau qhov no tau yam nkaus na. Ho nej nyem nej lub keyboard na, es tus control thiab tus S ib yam puas kab tib. Nim no yog tias nej twg siv computer ces yeej txawj tias control S yog qhua maim yog dab tsi, control C yog dab tsi, control V yog dab tsi, control X yog dab tsi no, cov key lak cov no mas yog cov uas tseem ceeb heev cov no. Ces thib no peb pais khij khuam qhov no laj fais los mus. Nej pom tau tias nws tsis pum nab cos thiab nws zoo li no na yom, ces peb mus sau kom nws pum nab cos na. Ok, peb mus sau qhov me rau, sau kham xaj rau na. Nej mus sau rau qhov tias nej pom cov no ces tsis kiaj li, lwm pes tseg tau tas tej no na. Lwm pes tseg tau tas kom txhob lais tas thiab. Nej mus sau rau qhov no hauv qab tias transform na, set, dab tsi, set s, dab tsi, aesthetic na, aesthetic na. No ces nej mus sau tias max. Ok, nej mus sau max rau na. Khab naj loj na, max. Nej tsis txhob sau tias min no, min no ces yog tus me os. Yog tias nej khaws kawm vib xav lej na, vib xav lej ces nej yeej nkag siab zoo tias max yog dab tsi, min yog dab tsi na yom. Qhov no vib xav khab nij xaj na, yog tias nej twg yeej keej lej tsawm thiab ces min no yog dab tsi, ho max no yog dab tsi na. Qhov no ces yog kuv tsis neb nam rau nej ntau pes tsawg thiab, vim tias yog tias nej twg kawm ntawv puag thaum hoob ib tuaj txog ntua rau mos xya, yog tias nej tsis tau paub txog max yog dab tsi, min yog dab tsi ces kuv ntseeg tau tias tej zaum tsis tshua saib ntawv thiab, thiaj tsis paub txog cov max thiab min no na. Ok, pais lawm. Qhia rau tus tias maximize na, maximize bold no. Ok, li no xwb ces control S los tau, mus rau qhov saum no los tau na, mus rau qhov no los tau, click tau li. Ces laj fais, nej pom tau tias nws puv tes cos los mus lawm. Nej pom tau tias nws tes cos los mus na tam sim no. Ces thib no nws tes cos no lawm ces peb pais xaab ib lub form na, peb mus xaab lub form user na, los yog tias kam nam xaib los yog tias phub xaib lab npab na. Lus Hmoob lawv tias tus siv lub computer na. Yog tus yaj xws li tias koj yuav mus kov lawv lub computer, yog tus yaj nyaj nyaj tias ib lub lab npab kam cas kam hoo hem xav los yog tias lab npab kam cas kam haj ham lawv hab computer hab es dab tsi kav liam, hoo hias los tau, hoo hem los tau, nyob ntawm yus xwb. Ces yuav tsum muaj phub xaib lab npab na, phub xaib lab npab ntawm koj tus kheej tias xws li tias muaj ib tug phab nab ngas tuaj tshiab, muaj ib tug phab nab ngas tuaj tshiab na, muaj ib tug phab nab ngas tuaj tshiab, koj yuav tsum pob nws lub npe, pob nws tus ID, lab has ID tias yuav xaab tus ID li cas rau nws, nws qhov chaw nyob qhov twg tuaj, nws yog poj niam txiv neej tej na. Xab tham nab ntawm nws tus kheej ne nws yog ua dab tsi na yom, nws yog phub du le los yog tias nws yog tus du le lub program los yog tias nws yog tus siv xwb no na, kuv maim na. Ok, ces peb sib coj mus xaab lub ntawd tau na. Ok, xaab pais lawm. Mus rau qhov no ua ntej sab plaws nej mus rau qhov no ntej. Mus qhov tias file qhov no na, file qhov no. Khij khuam qhov no ces mus rau qhov tias add na, add from palette qhov no na, ces nej mus rau menu item qhov no na. Ok, menu item qhov no. Ces nej pom tau tias nws zoo nkaus yam lub program NetBeans saum no thiab yam. Ok, nws zoo nkaus li no. Ces muaj cov menu na yom, nej pom NetBeans ne, nej pom NetBeans na. Ces muaj cov menu ntau nyob hauv a. Ces muaj tej icon tej ntau tej no na yom, muaj tej shortcut no na. Rau yus ib tsis cov shortcut no ces qhov pais lawm nej khij khuam qhov no edit text qhov no. Nej sau tias, kuv cia sau tias user na, ok, user. Nam xaib na, user no xwb. Ces nej xav sau shortcut qhov no ces nej cia click mas ob teg rau, double click rau. Ces nej tshwm los mus na yom, tshwm los mus ces nej sau tias shortcut seb nej nyiam control F, control dab tsi los tias F4, F2, F5 kav liam nyob ntawm nej xwb, tab sis kuv tsis siv tau. Los yog tias siv kom program zoo nkauj na, kuv nyiam tias control Q rau na, shift Q na. Ok, Shift Q ces las ncaj thaum nej mus nyem tias Shift Q ces nws pawj rau nej no qhov mais qhov no na. Ok, pais lawm. Ces thib no tau no ces peb mus rau qhov tias peb mus xaab lub from user na. Tam sim no peb twb sau tau tias lub menu no, lub menu me aiv no na yom, lawv sau tias user na. User no ces xaiv tau tias phub xaib los yog phub ntawd na. Ces tam sim no peb mus rau qhov tias from qhov no peb mus rau new dua na, mus rau new dua. Ces nej mus rau tias JFrame from internal, JDialog na, JDialog kom nws nyob rau sab hauv na. Ok, JDialog na, JDialog. Ok, JDialog from na, ok. Nej sau qhov no nej sau tias from user na, from ces tam dua underscore tam dua user rau xwb. Ces finish rau. Ok, thaum tsis ntau thiab tsis yog tus no na, peb mus tsis yog lawm. From user, peb mus tso lub JDialog tso. New rau pais rau ntawm Civil Control. Mus rau qhov tias Civil Control qhov no na. Ok, nej mus rau qhov tias Civil GUI from qhov no na. Tiv rau thaum nws tsis pom los, tsis pom los ces nej mus tiv rau Civil GUI from qhov no. Ces nej mus sau tias J internal, internal sub na. Ok, nej sau lub npe tias from user. Ok, user rau, finish rau. Ces nej pom tau tias laib lub nab tas program no yom, lub JDialog na, internal, internal no ces txhais tau tias laj nais na qhov mais na. Ho yog tias JDialog no ces txhais tau tias thaum koj, ho kuv ua cas ne, nej theej siab, npau muaj lub from JDialog nyob qhov no. Ok, nyaj tias ib yam lub no, ib yam lub from, lub from no ces nej click rau lub hauv no cov nram no tsis laib na. Cov nram no tsis laib li vim tias lub no qha nyob rau qhov no na, qha nyob rau qhov no na, ces lom tag li na. Nws lom tag li, JDialog ces txhais tau tias lom tag rau qhov no li lawm. Nws nres rau qhov no li lawm. Ces yog lub JDialog no, ho yog ces internal no ces laj nais xab phob xwb. Laj nais xab phob no, ntshe kuv tsis muaj tus yaj rau ib tsoom sawv daws nej tau saib no thaum tsis ntau thiab. Ces thib no peb pais xaab lub form no. Ok, peb pais xaab lub form no li. Peb pais xaab lub form no, peb mus xaab lub form no ces nej mus rau, nej mus rub los rau li. Rub tej nyuag label coj tso rau, label coj tso rau vas li rau. Nej xav tso cov label zoo nkauj tau ib yam nkaus, kuv mam li tso pab koj me me rau peb thiaj tau pom tau saib thiab. Cov label na, ok, kuv muab cov label zoo nkauj rau. Label zoo nkauj no, muab cov label zoo nkauj rau. Label no. Ua kav liam. Ok, txhua tsis ntau peb mus rau ces panel, nej mus rau panel, nej mus rub panel coj vas tso rau tso, mas thiaj laib os. Nej mus rub panel, kuv rub daim panel no coj tso rau. Ua lub dub xwb, ok, sau lub dub thiab soj. Dub dhau thiab. Sau lub ntsuab ntsuab tsawv xwb, kuv nyiam xim ntsuab ntsuab na. Ok, thaum tsis ntau tsis yog lawm. Mus rau qhov tias background na. Nej xav pauv, nej xav pauv qhov dub dub no no mus rau qhov ntsuab liab xiav daj nyob ntawm nej nab tas program nej nyiam na ib tsoom saib sawv daws na. Ces nej mus rau qhov tias background qhov no na, background qhov no ces txhais tau tias phwb lam ntawm nws na, phwb lam nws saib yog dab tsi na, ces kuv tso rau tias xim ntsuab, kuv nyiam xim ntsuab ne, tso xim ntsuab na. Nej nyiam xim liab tso xim liab na, nyiam xim ntsuab xwb. Ua cas tsis e. Laib lawm ntag no ces laib lawm, peb mus laj saib soj. Vib thi mus laj lub no kom pom nyob rau tom no main form na. Ok, kom pom nyob rau tom main form na, tuaj tawm kom tag tso. Ok, peb mus ua kom tawm tom main form tom no. Ua hu rau twg tas thiab. Ok, peb ua kom tawm nyob rau tom main form tom no. Ces peb mus ua li cas? Ok, nej double click rau qhov no xwb. Double click rau lub no, double click rau qhov no, click rau qhov no ob teg rau qhov no rau hauv. Ua tsis laib ces nej click khuam rau qhov no, Ces mus rau qhov tias event, qhov no tias action, qhov no tias action perform no, action perform qhov no, action perform qhov no. Ces nej pom tau tias nws show nyob rau qhov no, ces nej mus show lub npe rau, nej mus show tias from na, from user na. Enter rau ces nej mus show tam duab tsi, tam duab F rau yom, F rau xav, new. Xaab ib lub kas xwb thoj no, lawv hu tias kas xwb thoj no, lawv hu tias electron no tsi ho, thov txim ntau hais tsis meej. Lawv hu tias, kuv tsis nco qab zoo thiab, nco qab zoo thiab thov txim ntau qhov no. Kas xwb thoj program na, nej kawm phas xas Java ces lawv muaj nej no na, vis xas phas xas Java na, muaj nej no li, algorithm tej na, muaj nej no li. Ces nej mus sau tias F na, tam duab dab tsi, sau, nej sau tias, qhov no lawv sau kham xaj cas kuv tsis nco qab tus no zoo ne, lawv sau tias F dot, F dot show na, li no sub na. Tiam sis tshuav ib tug ntxiv thiab, nej mus sau tus ces desktop na, tsis qab lawm ces desktop na. Desktop panel ib yog no dot add, add kawg, yog lawm ntag. Ces nej mus sau tias F rau qhov no, ces nej mus pib tus no rau. Ok, nws pom tau tias nws tsis alert rau nej lawm. Li no xwb, kas xwb toj lub no na. Sau li no xwb os. Ces nej khij khuam pais li, khij khuam laj lub no ho puas tshwm na, nej laj rau. Ces nej mus rau qhov no ces nej pom tau tias qhov no ne, ok, nej pom tau tias nws los na, pab cub pas na, lub program nws los lawm tam sim no. Program nws los na, program dub dub. Ces tsis tau muaj tej nyuag no li, peb mus tso tej no rau, tso cov khawb maim npuaj maim luam no rau rau. Ok, tso rau qhov no rau. Ib txhis tso ces nej mus li no xwb, tso na. Nej rov qab mus rau nab tas from no ces nej mus rau qhov tias main from, tsis yog, nej mus rau qhov tias from user na, nej mus rau from user qhov no. Ces khij khuam rau from user ces pais rau properties ntawm no. Ces nej pom tau tias nws los qhov no. Ces nej mus rau qhov tias show. Ok, nej tiv rau qhov no khij khuam tau yam nkaus, mus rau qhov tod tau yam nkaus, yooj yim xwb. Ces nej mus rau qhov tias main symbol yom, main symbol soj. Ok, lub no tsis siv. Lub no yog icon, icon. Lub no soj, lub no siv os. Lub no siv. Close, lub no los siv. Ok, siv ob lub no na. Siv lub tias close able qhov no thiab siv lub tias icon if able qhov no na. Ok, if able qhov no, ok. Close pais li. Nej pom tau no ces kas piaj xim qhov no cas tsis ua hauj lwm tom thiab ne. Paus xim tshiab soj. Paus xim lawm na. Ok, nej pom tau tias nws xim yuav cig tuaj mus lawm. Nej pom tau tias xim luab, xim ntsuab, xim xiav na. Ntsuab thiab ho doog thiab na yom. Ntsuab thiab ntsuab doog thiab na. Ok, ob pab mam no ntawd. Mas kuv nyiam xim ntsuab tsawv no kuv na. Ces nej nyiam xim dab tsi ces nej ua raws li nej ua program nej pham thab nas na. Ok, kuv nyiam xim ntsuab tsawv zoo no na. Ces tam sim no peb yuav pais txog qhov no tias peb yuav ua li cas, peb mus pab koj los yog tias peb mus xaab from na. Xaab lub kom loj tsawv no na, pab mam no na. Ces peb mus sau rub, cov tsis qab zoo lawm, tsis qab hais txog cov no rau nej lawm. Nej xam maj mus download los yog tias khub ham tau no cov no. Yog tias nej mus kawm tom luag tej xwb ces kuv ntseeg tau tias lawv tsis kam qhia nej rau ib zaug li os. Lawv qhia nej mas yeej qhia nyuab, yog phooj ywg zoo thiaj qhia nej, tab sis mas hais txog kuv txhob ua siab deb os. Nyiam txog cov no kom tsij sau ntawv tuaj kuv, yog tias khiav tuaj rub kuv, kuv nyob ntawm qhov xom los yog tias nyob ntawm mab ham lais heeb xaj no xwb. Ces khiav tuaj rub kuv, kuv mam li copy rau nej, qhia nej siv cov no, nej thiaj coj mus loo tshwm rau nej lub. Ho nej tsis txawj nej coj mus rub ces xa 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 tsis laib li os. Ok, thib no peb mus rub label coj tso rau, label na, kuv rub tus label na xim xam zoo nkauj tso rau. Rub tus lem npiaj no coj tso rau. Tam sim no rub tus lem npiaj ces, rub tus lem npiaj coj tso rau na. Khij khuam qhov no, nej sau tias user manage na, ok. User manage, kas cas kas na, kas cas kas user na, qhov mais na. Ok, user manage. Kas cas kas user na, qhov no na, user manage, ok, nej sau no tau. Los yog sau cas thiaj lom zem thiab ne. Ok, kuv sau no xwb tsoom saib sawv daws. Kuv sau tias user manage qhov no rau. Ces nej sau tus form no, paum qhab naj form no paum kom loj zog thiaj zoo nkauj na. Mus rau qhov form nej nkaus nej xav paum qhab naj ces thub txhua thiab, thub qhab nej pais rau qhov tias form no xab mawm tas li xwb. Ok, pais rau qhov 24 tau kom zoo nkauj kiag loj loj tuaj na. Ok, rub no coj tso rau. Tam sim nej vas nej rub cov lem npiaj no kom ntau lub tso rau. Copy, copy ntau lub coj tso rau kiag xwb. Laj laj ua kom tsis txhob xiam ves las yom, nej sau no rau. Nej sau tias ID na, yuav tsum muaj ID na. Phub xaib no npaum yuav tsum muaj ID na. Muaj name na, xwb na, npe na. Nws tsis tau coj ob cab rau yom. Last name na, yuav tsum muaj nam xku ntawm nws thiab na. Last name yuav tsum muaj dab tsi? Last name tas mas ho muaj npe, muaj nam xku tas mas muaj dab tsi ne? Tshuav muaj npe, muaj nam xku, muaj, kuv siv dab tsi ne? Kuv siv password no tsis nco qab. Yuav tsum muaj password thiab. Ok, yuav tsum muaj password tej thiab. Muaj password tas soj phub xaib no npaum yuav tsum muaj xwb npab kooj, phub xaib no npaum yuav tsum muaj dab tsi ne? Muaj last name, password tas ces muaj phem na, gender na. Ok, hais tias yog nws yog poj niam yog txiv neej na, qhov mais qhov no. Ces soj, ok, nws yog tham nab nws na, position nws na. Sau position no sau cas ne? Position, position ha, tam neej na. Position mas program kuv sau tias level, kuv sau level rau, ok, level rau xwb. Level na. Level rau xwb. Ok, level rau. Level qhov no ces dab tsi position ntawm nws tias nws yog nyob tam neej dab tsi na. Yog tias nws nyob rau tus dab tsi, lawv hu tias tus siv lab npaum los yog tias tus siv lab npaum los yog tias tus admin phub xaib lab npaum los yog tias tus khuam khum lub program na. Qhov level qhov no. Ces thiab no peb mus sau qhov tias, rub kom ib nyuag me zog loj dhau lawm. Thaum peb los ob npe program ces nws txam txam mus los ces nej pom tau nej ua nyuab nyuab. Ces thiab no tau no ces peb mus rub cov tes field coj tso rau. Peb mus rub cov tes field, peb mus rub tias tes ID ces field na. Tes field qhov twg, tes field tus no. Rub tus tes field lub zoo nkhaus zoo nkauj rau na. Rub lub zoo nkauj rau thiaj zoo nkauj. Ces piaj font qhab naj font rau. Puas tas yog tias 18 na, 18 kawg puas tas na kuv nco na. Peb tso 18 rau na. Ok rau. Ces khij khuam edit qhov no rau. Vas qab coj tso rau. Name. Txav mus mus los no na. Ob npe program mas nej yuav tsum siab ntev mas nej thiaj ob npe laib os. Tam sim no rov qab rub lub ntxiv thiab yom. Rub peb lub rau rau. Tag no lawm xwb. Peb lub no xwb. Ok. Laib lawm thiab no na. Ces password, tes password mas nej yuav tsum Rub lub text password os, password hauv no. Rub lub no. Rub password hauv no puas tag yog 18 ib yam nkaus thiab. Thiaj khuam rau no pais ntawm preferences hauv no, phiaj font 18 rau ib yam nkaus thiab. Ib lej tawm pov tseg. Ces nej mus rub gender coj tso rau thiab no. Gender ces txhais tau tias poj niam thiab txiv neej ces nej yuav tsum muaj lub, nej yuav tsum rub ob lub maim cab no coj tso rau, ob lub lawv hu tias nim no ces radio na, radio button no. Nej mus sau qhov no, nej sau tias men, men qhov no yom. Male thiab female na lawv hu. Male os. Sau men, men rau xwb, kuv sau men xwb os. No mas sau female rau, female na. Ok. Female sau cas, ok, sau no rau na. Sau pov thwj thiab, tsis txawj phas xas Askiv ces laib zoo thiab na. Sau program mas nej tsis txawj kiag nej tsum txawj dog dig dog dig, hais nyeem yom, kuv twb nyeem laib ntawm thiab yom, ces nej sau tsis muaj pab has, rov qab rub lub coj tso rau ntxiv thiab. Tsis rub lub radio na, radio button na, rub lub no ces admin na, ok, admin, admin, ok, admin coj tso rau. Nej sau qhov no tias, nej sau qhov no tias user, nej sau qhov no user qhov no rau xwb. Lam caj thaum nej laib tau no los lawm ces thib no peb mus rub tas tab las coj tso rau. Ok, peb mus qhov no pauv font kom loj zog rau, kom nej mus laj tom thiaj zoo saib na, thiaj zoo nkauj na. Pauv font rau, pauv font ces rov qab mus qhov no ib yam nkaus, mus rau lab dap 18 no thiab, thiaj zoo nkauj na. Ok, thib no ces peb mus rub kom nws zoo nkauj rau. No xwb. Scene manage. Thib no peb mus rub lub tas tab las na, peb mus rub tas tab las coj tso rau lub table na, table coj tso rau. Nej xam maj mus kawm rau ntawm xib fwb na, xib fwb na, xib fwb Hmoob uas Vias Cas no muaj, muab qhia na. Rub no rau, kuv rub lab dam no kuv, seb nej nyiam li cas nej rub ntawm rau xwb. Kuv tsis ua lub loj thiab, kuv ua lub me aiv no xwb vim tias qhov mus tsawg ne. Qhov mus tsawg na, qhov mus mas txhais tau tias cov qhov mus no, qhov mus no, qhov mus no tsawg ces ua lub me me aiv xwb. Ces khij khuam lub table na, khij khuam table no mus rau property qhov no. Khij khuam qhov no ces mus rau table extend qhov no na. Khij khuam qhov no table content qhov no na. Column qhov no ces nej mus sau cov no rau tias twg thiab sau ntawd. Ok, sau qhov no rau tias lub thib ib yog tsis ID, lub thib ib na. Lub thib ob yog name. Lub thib peb yog last name. Lub thib plaub yog password. Ces insert tau pais lub tshiab, insert tau pais li. Gender na, gender na los yog tias sex na, sex na yog poj niam txiv neej, phem na. Ces nej mus rau level na, level qhov no tham nab ntawm nws yom, tham nab ntawm nws tej seb yog dab tsi na. Ok. Xav tias cov no muab tiv tawm na, tiv tawm li xav, tsis txhob show tom na. Tsis txhob show qhov no na. Tso ib xwb, tso xoom no tau. Close rau. Ok, nej pom tau tias laib no lawm. Ces hnub no peb pais design lub ntxiv, peb pais design cov pum na. Peb design cov pum coj tso rau. Peb design cov pum coj tso rau. So no tsis zoo nkauj lawm. Ok. Zoo nkauj lawm na. Peb mus xais, peb mus design cov pum rau, peb mus tso cov pum rau. Thov txim ntau thiab. Mus rau lub tias button na, rub button coj tso rau button. Nej rub cov button tham ma das xwb. Kuv xav nej rub button tham ma das, nej rub cov zoo nkauj tau yam nkaus. Cov zoo nkauj pawg lug no, cov zoo nkauj. Zoo nkauj ces nej xav rub lub nkhaus, xav rub lem lub nkhaus cas muaj tag du lug. Kuv rub lub lem thiab lub nkhaus nej saib tias button zoo nkauj na yom. Ok, cov button zoo nkauj cov no ne. Nej pauv xim, kuv pauv xim, kuv muab show me rau nej saib kom nej nab xoom cai me ntsis thiab. Button zoo nkauj. Ok, button zoo nkauj cov no. Nej pom tau zoo nkauj ne. Ua lawm xwb na, animation tsawv na. Cov no mas zoo nkauj heev li os. Nej xav download sau program mas tab sis cov no mas kuv xav tias program xoom ngam heev cov no. Kuv siv cov dab tsi, kuv siv lub tham ma das xwb, kom nej lub muaj thiab na. Kom nej lub muaj thiab nej thiaj li, nej thiaj ua tau raws, raws li kuv qhov ua no mus thiab na. Button twg ne? Button ok xwb ho. Ok, button hauv no. Video tsis yog lawm. Button, rub button tas zog coj vas tsuag rau ha. Khij khuam qhov no mus rau qhov property, qhov no mus rau ntawm qhov tias nej mus muab button no pauv ua lub ntsuab ntsuab yom nws thiaj zoo nkauj thiab na. Nej mus rau qhov tias font na, font qhov no mus rau qhov tias 18 na, 18 rau na, qhab na 18 na. Nej mus sau save na. Vib thi ob bem font na. Ces control C thaj kas copy coj vas rau, sau tias delete na, delete na. Rov qab teg ntsis coj tso rau thiab sau tias edit na, keb qhais na. Rov qab mus teg ntsis rau thiab sau tias clear na, clear rau nws na, clear kom nws clear kom tas mus na. Qab sau lub ntxiv thiab sau tias edit na, exit na, cancel na, cancel, cancel na, ok. Ces no peb tau no yog peb mus rub, peb mus laij saib puas zoo nkauj yom, peb mus laij program saib tso. Ua peb muab tso rau qhov tom no zoo nkauj dua. Ob npem program mas khwb kam nej ob npem na. Nej coj tso no, tso no thiaj zoo nkauj na. Ok. Tsis laib thiab. Tsis laib thiab ne. Ok, laib lawm. Rub kiag coj tso rau no, pwb, laib kiag no na. No rawm loj no thiab. Tshuav toj no kiag kom nws me ais tsawv no. Rub no kom nws tiv tiv tsawv kiag qhov no. Ob peb program nws muab cov same focus rau nej os, es nej cov same focus no rau ces nws zoo nkauj no. Ok, zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Cas laib lub me ais luaj sub ne. Laib lub me ais dhau. Tsis txaus na. Pom qhov mus tsis txaus na. No. Ok. Tsis kav los li thiab. Program mas tsoo yim kiag, tsoom saib sawv daws na. Siab ntev xwb na. Tsis kam pais li thiab lauj. Ok, muab qhov no txav kom me zog tom no. Loj dhau thiab. Tab no txav kom me zog no soj. Ok, tsis ua cas. Ces no peb mus tso kiag hauv qab no xwb kom nws zoo nkauj zog no xwb. Tsis ua cas, qhov ntawd tsis laib thiab. Ces no peb mus so icon rau na, peb mus tso icon rau na. Tso icon rau na. Tso icon rau ib yam nej pom cov no. Nej pom cov no, muab tej icon, icon no na. Cov pum xeem tej na. Ok, tso icon rau mus rau property, vib thi tso icon na no. Vib thi tso icon ces teb qhov no rau. Teb qhov no rau. Mus rau qhov tias icon qhov no. Ces mus rau tias internal image na. Click rau qhov no. Ces nej mus rau qhov nej cov icon seb nej tso rau qhov twg na. Icon na, kuv cov icon ces kuv tso rau tias icon, kuv twb sau tias icon zaj no. Ok no ne. Java qhov no, ok. Icon save yom, save. Save rau li. Ok. Ok, ok, pais li. No thiab, icon ntxiv rau thiab. Mus rau tias icon na, no na, nco ntsoov na. Vib thi tso icon na, teb rau. Mus rau qhov tias ho peb tso lub tsi ne, delete sub no yom, delete kawg. Delete ces seb zoo nkauj. Tso no rau tau yam nkaus. Tso no rau tias edit na. Kag icon yam nkaus na, tsoom sawv daws na. Icon rau edit. Edit na, cov no kuv cov program nej tso kom muaj lab npiaj npaum nws thiaj zoo nkauj thiaj laib. Edit seb nej tso tuam dab tsi rau. Edit ces qab kho tshiab no, kho mais edit na. Ok, kuv auto xum no rau. Auto xum no rau. Nyob rau daim video toj pais na, nco qab ntsoov kuv qhia nej download icon thiab download dab tsi, library na. Kuv qhia nej download cov tseem ceeb lawm na. Ces cov icon nej download li cas nej thiaj tau qhab na haum nws na. Kho mais qhov no na. Exit qhov no, icon qhov no rau. Nej mus rau qhov tias, ok. Tam sim no ces liam luaib lawm, laib lawm. Peb mus kho kom nws zoo nkauj dua no na, tsoom saib sawv daws na. Hu, cov nkaus li tus ib pawv lawm sub. Tus Ok, tsis tau pawv nyob qhov no. Thab dam nyob no, tsoom saib sawv daws thiaj thwj na. Kho lwm ntxiv rau. No thiaj yog na. No tsuas nyob rau qab thiab lub xiav xiav na. Nyob tsuas tag nrho no, no rub nkag no, thiaj las kas ntawm nws os, las kas ntawm nws mas yog li no, li pas tag mas tsis yog lawm. Pem program. Ok, no thiaj yog pas tag peb tso yuam kev lawm thiaj tsis laib. Tso kom pab mas no thiaj zoo nkauj na. Nyob ua no kom loj zog tsam ib ntsis cov ntses nrawj tej ntawd tso ntau ne, qhob muaj ntau ne, npe nyaus nyaus thiab ne. Pab mas no xwb, ces ib no tsis tau zoo nkauj thiab na. Peb mus ua kom zoo nkauj zog no rau peb mus tso dab tsi, Peb mus tso tsob xeeb rau na, peb mus tso tsob xeeb rau na. Tso cov xeeb rau kom zoo nkauj, ncig cov xeeb zoo nkauj rau nws. Khij khuam rau mus rau qhov tias enclose in na, ces mus rau swing control mus rau panel qhov no. Ces nej mus sau tias, nej mus rau property ntawm no, ces nej pom tau tias background border qhov no na. Border qhov no nej tso border txoj xim dab tsi, ua txoj xim dab tsi, line dab tsi, txoj xim liab soj zoo nkauj, xim liab rau na. Ces mus rau background qhov no tsuas tso xim ntsuab nws li thiab. Zoo nkauj thiab, ok. Tso no yam nkaus thiab. Nej tsum tso no yam nkaus du lug na. Khij khuam rau qhov mus rau qhov tias enclose na, swing control panel qhov no. Ces nej mus rau qhov no, nej mus rau qhov tias background qhov no tsuas xim ntsuab nws thiab zoo nkauj. Nej mus rau qhov tias, nej mus rau qhov tsi ne, nej mus rau qhov border qhov no na, tso txoj xim tsi ne, xim liab, xim liab liab kom tag nrho thiab zoo nkauj, ntsuab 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 kom tag nrho. Mas program thiaj xum npej mog. Nyob no mas tsum rub kom kawg nkaus tom no. Dam no. Tsis laib thiab. Ok, tsis cas. Tam sim no peb mus rau lub, peb mus ua lub tab las no kom nws muaj thiab na. Zoo nkauj. Panel rau ces pais teb qhov no rau, property qhov no rau, border qhov no xim liab yam nkaus thiab na. Tso xim liab ne, tso xim liab rau thiab. Ces nyob rau background los qhov no tso xim ntsuab ntsuab yam nws thiab. No zoo nkauj, zoo nkauj kawg tam no. Tam sim no nej mus rau lub no, nej mus rau lub no, nej tsum mus muab no tso rau thiab. Qhov encode qhov no mus rau tib yam nkaus na, tib yam nkaus xwb na tsoom saib sawv daws na, tej no, tej qhov no, tej qhov no, tej panel qhov no, ok. Ces tej property qhov no, border qhov no, line qhov no, tej qhov no, tej liab qhov no rau, tej qhov no, tej qhov no rau, tej pauv kiag xim qhov no rau, xim ntsuab tej rau, tej rau, tej rau. Ok, nej pom tau tias haib kawg lawm tam no, haib kawg nkaus li lawm tam no, tau lub program mas siv tau haib hauj lwm haib kawg nkaus li thiab. Ob peb program ces li no xwb na. Cam pem nej ua lub program kom loj. Ok. Control Z rau peb run file saib thiab no na. Peb run main form saib thiab no na. Ok. Ok, laib los lawm thiab no na, laib tau peb program los na, tab sis mas cov no, ub, tsis tau kho, tsis tau zoo nkauj kiag lawm, kho cov no xim kom xim dawb tso na. Kho tib ntxiv tso. Laib peb program los qhov no tsis tau zoo nkauj no. Qhov no loj dhau. Zoo nkauj, no me zog thiab. Yog tsib, yog ob tau yam nkaus, yog rau. Pauv cov xim no, pauv cov xim ntawd na. Ua xim es, dab tsi ua xim dawb na. Property no pem font qhov no na, vib thi pauv font no ces Arial. Ok, tsis yog, tsis. Rau qhov tias from background, from background nyob twg ne? Ok, nyob qhov no na. Pais li, xim dawb rau. Tam sim no cov no kuv xav pauv xim dawb dawb thiab na. Pais rau from background ib yam nkaus thiab. Control Z pais li, hnub no pais laj fais saib saib puas zoo nkauj. Laj pwb, o mas pwb, ok, laib kiag peb program no, hnub no ces haib kawg mas. Tau lub nyag program me aiv dog dig no, nej pom tau tias txoj setting qhov no zoo nkauj, tim qhov no zoo nkauj, kho tshiab, kho tshiab, kho rau, kho tshiab rau. Ok, lab dam no zoo nkauj heev li os. Laib, ob peb program mas. Control laj fais rau. Ua tsis yog, hnub no laj tsis laib os. Vim tias nws laj tsis laib na, hnub no na. Laj no na. Ne, nej nyem tus Shift Q tawm plaws, Shift Q yeej tawm plaws los na. Laib na, clear save. Ces thiab no peb nyob rau daim video toj pais na, ces peb mus sau kham xaj ub no tej kom tiav tiav rau na, sau khum ub no kom, thiab mus ob peb lab npab tham qhob mus na, ob peb tham qhob mus kom tiav tiav rau. Ok, sib coj pais saib rau daim toj pais. Bye bye. Ub, ntev kawg li thiab. Bye bye, saib lawm nco ntsoov tiv tam subscribe kuv tshooj YouTube no thiab na.